To, tangte nelitum pini dak 26 nong Duarbagori APHLC hoi pensi nelitum ke non ke party alen pensi nelitum ningjedun. Party nelitum belek belek Karbi Anglong along party do pusi non abang ke nelitum jongjung APHLC hoi pensi nelitum lam ningjedundetpo. Lasi keningjedun nangji alam abang ke lalo. Non ilitum Karbi Anglong suluk sudak po. Aphong aphong lo Karbi atum kachesong. Sitame i kachesongpo, i bengan ingtondamkok. Isi chesongpo, bengan ingtondamkok. Ako isi ta chesongpo, bengan ingtondamkok. Lasi ilitum Karbi atum kachesong abang ke kopi pusi tovar bengan ingtondamkokkok ma. Labang ke ilitum emethang sitame kechimunthi dam lapen kematha dam parse vek nangji pulo. Lasi ahut isi ilitum angton pen lam tini ningjedamdetpo. Hemprek kehang amen pen sitame ilitum Karbi an ta kechipathi abang chipathilo, hem iri chipri abang chiprilo, halaso ahut. Sitame laso ahemprek kehang pusitame aphi abang ke ilong ikrong si damdelo leader atum ta. Ta rong aso aphan abang ke rong isi hiyan amonit atum korte te puso so angbong, don rap jati poriyar angbong pachingno thailo aso ta. Sitame hemprek abang ke longledetlo. Nangchipap party nangchikakdaklo. Thik ason thakthak si heli ke asong atum sitame kesorsar dampo alam kali, lake ahok alam te chethan dam anta dei. Lake Karbi Anglong arat atum ning ojang ni. Lasi heli ke asong atum ta ason thakthaklo. KNV, KPF pen isivet nangdosi aphi ke UPDS pu nangsenglo. UPDS pu nangsenglo, lasi penang aning tanglo. Sitame lata inut banghini atum keklem kedam pen amatsi aphi abang ke UPDS atum ta MoS nangchetoklo. MoU no la MoS nangchetok pen alangtum sitame government atum pen chingki chethan pen alangtum laso MoS kechetok pen amatsi arlo asong ta UPDS asun ruplo. Laso asun rup pen arlo asong sitame ako KLNLF atum abang pangtangsi chesonglo. Sitame laso KLNLF atum sitame aphi abang ke government pen chingki chingvaisi sun ruplo. Laso pen aphi ako KPLT atum ta ako asong dothulo. Latum sitame aphi chepangtangpo ma pu, latum ta chepangtangte si sun ruplo government pen chingvaisi. Je Karbi Anglong arat atum kematha ke lalo. Pini UPDS atum asong puno, KLNLF puno, KPLT asong na arlo asong an heli kaman ke-ot atum, alanglitum longku longdang, inglong arlo, arni arve kechingto heli amung om mesen alangtum seme tanglo. Je netum ta ahok khei nokbe. Netum heli kaman pen suluk sodak pensi Karbi Anglong kemang hemprek vanpipo pusi alangtum Karbi arat atum aphan ning pathesi. Keduk kelak arat sitame, arlo asong aphan sitame pidun pidunlo. Tangka maha ta chirungdunlo. Lapen han pusitame phurui the thevet sitame pidunlo, hipi thevet sitame pidunlo. Lapen ke police army atum pen sitame rong aso atum raikomdunlo. Sitame nangkepajut abang ke latum ta government pen lamdon chetok amatsi. Non abang ke alamdon kechetok sitame ako seat cap open for all abang ke government atum pen Himanta lapen Tuliram atum abang paludet amatsi lata chetokdetlo. Lasi Karbi Anglong akemang hemprek ke ladaksi jutkoklo, arlo asong kehang ta. Lapen ke non BJP atum ta ason thakthaklo, pulilo latum ta. Congress atum hemprek van thekthe, ASDC atum hemprek van thekthe. Laso apotsi kedamtang ko-an lone alangtum election kepathudun ahut ta ha Joyram Engleng, non ke alangli ke Congress alongsi dolo, Sum Ronghang sitame dolo, non ke Congress pen BJP dolo, BJP pen ako Congress chevangthu-etlo. Thedang thak Roton Ingti ta asonlo, Jogot Ingti ta ason thakthaklo. Lasi alanglitum la non Joyram Engleng, alangli dak Duarbagori along Tiger Project kejor kangdet ta alangli CEM kedo ahut si jor kanglo. Tiger Project aphan setame. Laso pensi alangli ako BJP chevardunlo. BJP a-party along dun pen alangli election manifesto along lamchak kachechak pilo. Jongsi MLA kehailo pute Hemprek abang kechunpo 244A ke pu lamchak pilo. Lapen ke L K Advani ta vanglo. Karbi Anglong aphan chak tekanglo Hemprek alam. Karbi Anglong ameipi alongsi, rat ameipi alongsi chechak kanglo. Lason thakthak si Rajnath Singh ta chechak kanglo. Hala lason thakthak si Karbi Anglong arat ameipi alongsi chechak kanglo. Setame labang hini ta Home Minister longlo. Home Minister longlo setame pini BJP atum kopi apotsi Hemprek hangdun thekthedetlo ante. Lasi alangtum pu abang ke Hemprek kevanvekji, Narendra Modi kedo-un ahutsi Karbi Anglong kemang Hemprek ke longvekpo. Lake ining angtar amat ta dodongpo. Ke amat Horen Sing Bey ta ningje kong. Setame Horen Sing Bey setame keningje pajoi. Joyram Engleng ta keningje pajoi. Lapen ke non Tuliram Ronghang ta keningje pajoi. Lasi lahai Hemprek kehang pen amen Karbi arat atum aphan chongthui le. Je serang hoi kangni longji aphan si alanglitum kebor-i, khei longri apharman, Hemprek apharman si song abang avepin. Lasi alanglitum non BJP abang ke a-slogan amatsi non pajutkoklo. Je Hemprek apharman pu abang ke non abang ke avelo. Hemprek longle tin ilitum sangse pu abang ke alangtum ke non ke hang haihedetlo. Non ke Bharat Mata ponsi alangtum hangkong cholo. Lasi slogan ta jutdetlo. Lasi lahai alam chingki chethan ante dopiklo. Lasi rat kechari kechokche ajoinesi pini Karbi Anglong arat atum kesung kechetong nang aphong aphong. Setame laso suluk sodak setame Hemprek alam abang ke hala ke helovinglo. Karbi Anglong homoisa pini 24 plus atum setame reng angjang pen ta nangchesonglo. Setame halaso ta voter list keche kebe atum aphan ingthan nangji pusi High Court pen ta nanghai-etlo. Council asor aphan chiklo jon throk pen separate voter list akimi selam nangji pu order kipi setame klemkledetlo. Lasi non abang ke ilitum Karbi arat atum kematha nangji abang ke hala Hemprek alam abang helovinglo. Hala ke Assam government pen ta chingki nanglang, central government pen ta chingki nanglang, angdeng dolang 244A ke. Pen non kedobom a-leader atum an abang ke lake Hemprek alam ke hang chingki ta thekthelo, chingvai ta thekthelo, vanpi ta thekthelo. Karbi Anglong along meeting la vote kechohang ahut ningje kong an velo. Lasi hala separate voter list keselam ta High Court pen nanghai-etlo a-case ta. Tuliram Ronghang arideng alongsi dolo, keselam nangji mate Diphu along ma lo, council along ma lo. Setame selam thekthedet ke ante. Laso voter list keselamle ajoinesi pini ta laso alam chita nangkeklanglo. Voter list jongsi ingthan-et pusonte kedamtang setame pini parok atum Mukund Mahanta punon, Madhurya Dhekial Phukan punon, Ajit Dey punon, Pawan Kumar Rai punon setame lahai atum ke nang-avedundetji pulo, nangthodolongledetji pulo. Lahai alam ke nangklangkledetji pulo. Pini Indian a-President aphan, India Prime Minister aphan memorandum kipidam ajakong konat pensi longlo pute Ajit Kumar Dey aphan arjap tan pulo, EM pitan pulo. Hala dak ke kopilo pulote kechokche komatlo. Kechokche komatlo pute hadak ke Karbi atum masi patta kepisi Ajit Kumar Dey aphan ta MAC pathurdun pute kopi chethan namji dolang ke. Emethang le kilu kalilang man ke. Lang arkong le chorlote kengphu chiro apot ton. Te non ke emethang kengphu si chor dap tenglo. Lasi Phelangtepi along kedo a-Karbi atum an nanglitum kechinitha. Ajit Kumar Dey aphan reng kepahai kopi ale lo ante. Lasi halaso setame hadak ta case dolang. Hemai Phangcho alongle ke High Court pen nangle-etlo, 2012 aningkan nanghai-etlo pulo longle apot. Hala Hemai Phangcho alongle setame Bihari atum dothip, setame a-case abang High Court pen nanghai-etlo pulo, setame laso alongle setame council asor pen thangta klempidun thekthe. 2012 aningkan setame pi hala ta pini arni ta laso alongle Hemphu chelongle lai. Lasi council asor keklem konatlo ante ingtonla. Lasi justice long nangji pute ilitum dopik lai. Jhankar Saikia aputhak setame ili Karbi atum aphan Non anta jail kebeng atum aphan, haladak, keklem kedam nangji angdeng non ta jutji pinlang. Kosonsi lahai aputhak setame justice kelongji ma ahokpet kangsai. Non anta longle. Lapen ke Surmila Ronghangpi aphan setame non ta longle. Halaso ta Karbi Anglong kechesong non ateng erset rungset lo. Ajo phirlo, mom erklar lo, kechikimo. Protest ko-an lone kedo lo. Setame non abang ke halata justice ta longle, ahok kangsai longledet amatsi non ta ingsamrap ri. Lasi non Tirapung along bor, setame laso Rosmi aphan ta lasonsi manpo. Lapen non het jong la tarik 15 arni incident setame lata lasonsi manpo. Lake justice longledet taipo. Kopi pulo longle pute, kopi pusi council asor CBI inquiry pi haidetlo. CBI inquiry pi nangji pulo. Tala data CBI inquiry pipe ajoine si pini arni setame ahokpet kangsai pi thekthedetlo. Lapen Kangthilangso along a-case setame pini arni bail longle, Karbi atum jail le done. Lasi haladak setame koson pensi mane ahokpet kangsai kelongji ma aphan setame council asor pen step isi ta deng thekthe. Lata chitherak meme kangja. Lasi non abang ke pini India a-President aphan lapen ke India Prime Minister aphan setame ladak memorandum kepidam longpo abang ke, isi abang ke Pawan Kumar Rai abang, lapen, ladak Bihari atum abang hadak kepidam longpo abang ke alanglitum ajakong na pensi kelonglo pute lake Pawan Kumar Rai si do arjap dun tan amalo, lapen ke council asor amat ta arjap dun tan pusi neli matha dam nangkokpo. Athema kedamtang KCS ahut, KYF festival kedo ahut, Karbi Youth Festival kedo ahut, hadak Droupadi Murmu Indian a-President akhai pi vangji pusi Karbi arat aphan pachonghong phronglo. Setame ladak vangvedetlo. Ante la Phelangpi along kedo Bihari atum kosonsi advance akhobor kelonglok je Indian a-President dak kevangve, si longlok si chetongdun nangpo pu kosonsi latum advance kechinidet si hadak kedun longpoklo. La pute Himanta pen Tuliram ke Indian a-President dak vangvelo pu alanglitum kechinidet ke kalilo, chinilo. Setame Karbi Anglong arat aphan thanthedetlo. Lasi hadak abang ke la Nunia pu atum party atum abang ke, akhei atum abang ke, hadak abang ke memorandum pidun longpoklo. Pupe ason lote ladak alangtum ladak inghong re pensi Indian a-President dak vangvelo ta ho pen ke, dak Diphu Taralangso pen ha Shillong an ke menmen ke ledun tong thekthe ke ante. Setame hadak ledun rok pipo. Advance akam, khobor longlok pulo, abirta longlok pulo. Thik ason thaksi ladak Taralangso along ta advance bang nangthanji ke vang un vang un-e pu setame. Setame la abang ke kechipek, tovar chipek alamsi, mane motor hingno pensi helicopter vang un-edet pu nangpachebe. Ante la Himanta kosonsi vang longpoklo ante. Lake council asor kechokche ajoine. Lapen non abang ke political alam chethan namte dolo. Lasi non abang ke ako kechingvaiji ta la to dola. 19 arni abang ke ASDC pen hala KSA atum aphansi chingvaipo pulo. Ako 20 abang ke all political party aphansi chingvai rapdinpo pu. Ladak kopi pusi ako rakam kedo lang te. Ladak ta ako matha dam nanglang. Kechingvaiji pute hala KSA atum ta, ASDC atum ta, lapen all political party atum aphan setame chingvai rapsar si kemelo. Setame kopi pusi ladak ahoi adui kedo lang. Je party isi aphan ke 19, party isi aphan abang ke 20. Ladak mane kopine secrecy policy dolang ma. La jongsi secrecy policy dolang pute labang ke nanglitum laso secrecy policy abang ke bibidet si keme. Nelitum nangchoningri dini abang ke. Pen kechingvai setame rat ahong chatai alongsi chingvai nai. Ha arboretum pu along ke bang ko-an hadak kelutdun longpo. Rat atum lutdun longle. Kethe keding atum si lutdun longchotji hadak. Anke hadak kachingvai kopi pilone. Non ke election apor lo. Laso, lason, lason amuk tamuk pu pathepo. Eviction abang alam abang ipam palam hakpo. Laso aphan, la eviction sedetji aphansi latum bor-ipo. Lasi lahai kachingvai chingsai sitame ahoi adui bidang ningjeji pulo. Party si iya angbong kachingvaiji, khei angbong kachingvaiji pute, arnisi vet la 20 tarik pathik penlo, chingvai penlo. Nelitum thang nangpudunji kam bi, sitame non abangke ako akam dokoklo, 20 tarik isi, tarik 20 arnisi, ako tarik 19 isi pu mane kopilo dak abangke. Dak ke kethak ponlo. Lasi lason abangke chok pen chethan nong sitame non abangke Tuliram Ronghang abangke kepachobei alam chethanpo. Ne separate voter list ingthanvekpo pusitame non apor avelo. Chiklo jon throk nangji laso separate voter list keselam. Ante non chiklo jon throk dolang mante election aphan. Lasi Tuliram Ronghang abangke separate voter list selampo pusitame lake Karbi arat atum ke kroidun mo avelo. Kekroidunji mata thai avelo. Athema chiklo jon throk nangji. Arnisi nini chiklo jon jonni pu alam kali lake. Ghonta isi ni pu alam kali. Chiklo jon throk ap en nangji, kekom nangji ta. Ante non chiklo jon throk dolang ma. Lasi voter list ingthanpo tame kepachobeilo. Ako ingthan, ako ingthanvekvelo lake. La lamchak kachipi ta lake. Alang lamchak ke lake kroidun mo avelo. Ingthanpo tame lake kroidun mo avelo, apor avelo. An arni pen keklem thekthe tangdet si non chiklo jon angbong ba hopta isi angbong klem thek lama. Klem un-elo. Lasi rat aphan paluji, ingthanpo puji, eviction koripo puji, sitame la abangke mo hadak keklem thekdun dak an mate ke Karbi Anglong arat atum bisatdun nangne. Lapen ke ladak ta kachingvai nangji ta la nangnelo ke. Pini Team Karbi Anglong alongsi power dolo. Alanglitum henlo Karbi Anglong along ke ajat akam asai angdeng de klemji sitame alanglitum dengdet unlo ke te. Kedamtang Dudu Colony along sitame alangtum dengdetlo. Mesenlo lason klem nangpo. Lapen ke Rongpangthir along sitame alangtum klemdetlo ke. Ante rat pen chingvai lang mante halata. Chingvaivedetlo. Thik ason thakthak si non nanglitum sitame dak PGR, VGR longle along eviction kori sitame nanglitum rat pen chingvai nangji mase avelo. Eviction aphan lok abangke. Pen hala kechechok kechetheng atum aphan sitame, hala KSA atum aphan kechok ketheng atum sitame arrest lapsi latum aphan ta ahok kangsai mo pen ipu atenglo justice pi thekvek nangji. Pen inut banghini atum aphan kenep chot kali la. Do-an kechokche atum aphan kenep ingnang si latum aphan abangke mo mo sitame kepachoklem haihedetji aphan abangke ladak punishment pi nangji. Nelitum pu la pine compensation pine suri phokep throkkep pichom pen la abang ning chepangsam nangne. Kena keso la kepho atum aphan ta ning chepangsamre. Nangreng keso atum aphan ta. Lapen pini Karbi Anglong along ilitum theklonglo. Nelitum le kebon kalidet ke, APHLC atum le kebon kalidet ke. Muthe Karbi atum abangke arnisi pen ta KSA atum ta ningjelo, lake indefinite strike pu si alangtum ningjelo. Lasi lake mo suluk soda apot bon kling nangji unte pu. La bon kling te la school pine ne kedam atum aphan ke lake nelitum ta chinilo. Porikha kipi atum ne padam ne. Sitame dukan daru an ke bon klak sitame KSA atum kedeng ta asai mesenlo pusi nelitum mathadun. Sitame non abangke lasta non ke divert koridet ason pen la. Alangtum si keningjelo lake, lake laso bon ke indefinite strike pusi kipulo. Sitame non abangke ako khuli thula. Sitame la abangke to choklo khulilo melo thang alam ave. Nelitum abangke bon lo khuli ong me-onglo. Sitame nelitum kipuji abangke lalo non kevangjilang an sitame ilitum iphrang kesung si chetong nangji ke-ong la. Lasi politics alam pathe nangne kali, politics alam abang ta dang nangne rok kisuman abangke. Pini Congress asongja atum ta ningjedun nangji ke. Pini KCS atum ta ningjedun nangji, la khei kesung along ke. Pen ro Karbi Rong Asar atum ta ningjedun nangji, chitupak nangji pini ilitum kechesong abangke. Sitame pini ilitum chetheklong. Penang an along la BJP along kedun toi leader atum amahang ta media along chepaklangdun hai. Lason helo ma ante khei aphan karjapji a leader atum lo ma ante. Neli thekpik repik pu aphan kali. Sitame abang putin sitame alamthe isi an le do sitame isi ardi kedo pu aphan chok. Lasi non Karbi Anglong along abangke Hemprek kehang pu abangke hala belek belek a party atum abangke amahang rat angno kechiklang nangji pu aphan chok, keningje nangji pu aphan chok. Ahokpet ke Hemprek aphan ke mo mo ta ningjeje, keningje haihelo. Hang haihelo. Athe pi apotsi ningje haihe pute, Amit Shah ta Karbi Anglong along vanglo. Ante kopi apotsi memorandum anta monit atum aphan kepapidunji aphan pi apot apor pipedetlo. Rat atum Karbi Anglong arat atum pi apot paningjedunji aphan apor pipedetlo. Prime Minister kevang ta pi apotsi memorandum papidun long vangvedetlo ante. Ladak ta dole, dak memorandum pidun nangji pulo. Porhi jir pensi pidun nangji pulo, dak ta kali. Pen Indian a-President dak kevangve mane athe do lata. Himanta ladak kevanglo pote je penang an alam abangke Himanta corruption keklem pote dak keklangdetji ke. Rat atum jongsi chingkidun long sar pute, pudun long sar. Memorandum kepidunji aphan ke, komane, Congress atum ta chesiklo. JACAS atum ta chesiklo meme. Nelitum APHLC atum pen ke ne ta chesiklo. Lasi ladak memorandum kepidunlo pote porhi jir pen lote dak keklangdetpo. Lasi kevan haihe ta lata isi angdeng do. Lake kevanlo pote Himanta Tuliram atum dak corruption keklem akam nangkeklang lapo. Pen bang keche ke-be aso atum ta ako ladak, President aphan kepavangvedetji aphan bang keche ke-be aso atum ta nangbor-idunpe. Lasi non ateng council kechari pu abangke, ilitum abangke ning thethai avelo. Lasi kemesen atum aphansi non pachari nangji. Kali li pote non ilitum ke chetheklong an sitame akeme abirta kelongle kaita. Konane development amen pen Karbi arat atum aphan kechiru patong si, patong sutsa. Ha konane, pini ara Karbi atum aphan pacholangremdet, bangso cholangremdet tangho pu media along aphu pachephungkloi, lam paningjeret, lahai si theklongver ke ante. Lasi lahai abang ke chetherak ta meme. Ha konane, cholangremdet tangho sarpimar aphan bang, komane Kurja cholangremdet tangho, komane Bihari cholangremdet tangho pu. Lahai te beti bachao beti padhao pu alam abang ke konat ante. Lahai ta, lahai ke beti kalilo, sitame lahai mek langno, no langno sitame nangbatbom. Lapen ke ilitum abang ke anuttin amumar sitame lo theklap nangji pulo. Ante lo kethekji aphan pote atok no school ta pado nangji, non abang ke school ta immigration kori la. Immigration kekori le osomar kebatji kali ke. Osomar ave puta alangtum akos paklang. Sitame a school bithip te osomar dopo. Sitame laso school nangtrek pen hadak, belek adim pondet te osomar do-o pu mante. La kali ke. Pini master atum adorma ipithek un-e. Lata isi akos pen. Hala master atum, bang keche ke-be atum achiklo chiklo school hem chedamde pin. Lo than bang atum damde pin, dorma chen chot atum than aputhekthe. Hala osomar atum konane porikha nokol marilo te, jail ningkan kethom dun nangji tangho, poisa lakh dun nangji tangho pu lahai. Lasi lahai incident abang ke pini ilitum langdam ne. Lamso kalilo non PGR VGR abang ke. Nelitum inghan aphule ahut, Sainik School ahut ta pudunlo. Je laso school abang ke inghan aphule along bi bedera, PGR VGR along le long bidang ko. Lata council asor ke thang agrukto enthekthe ladak, thang decision enthekthe. Lasi lason lo pute ilitum ke kechingthurji abang ke helopik lapen un-e. Lapen ke neli pudunji abang ke non kechingvaiji ahut sitame political leader do-an, social organization leader do-an aphanta ke ba KSA atum aphan anta kipudunlo. Ba rong asar atum le dun sitame, ba hala KCS atum le dun sitame kipu nangji ke lamthe isi avelo. PGR VGR along le komantu pensi eviction koriji ma. Ko-an atarik, ko-an arni, ko-an apor. La pudun nang arjudun nangji. Lapen ke separate voter list nangli sela kopi pusi ingthanthedet. Labangsi arju nangji. Non ingthan nangji pu abang ke ketoiji mata kam avelo. Athema pi pulo pute toi sitame latum kam klemklelo. Kopi pusi ingthanthedet. Nangtum thekthelo pute arpu chi-o-noi pu abangsi CEM EM atum aphan ta binai. Pen MLA bangpi atum sitame ilitum theklonglo. Lam kaningjedun sitame piyas ingti alam ningjedun rong ke lahai ke kam rorelo. Lasi methang matha chitherak meme je Karbi akhei aphan man kejor a-leader ke nangne. Pini ta Karbi akhei atum jongsi, a-leader jongsi, la non council kachari atum jongsi khei kachinghon nangthek do, ba alangtum jongsi ingtangkring pute non asonson incident ta bang nanglangrok ri detji ke. Ilitum aphan bang nangpek riji ke. Sitame la kethekthe abang nanglangrok pusi non lahai incident dobomlo. Lasi Karbi Anglong abang ke jong hele chethan dam pusi noi sitame pini ahok kali kalang keklem sitame Karbi akhei atum theklonglo. Karbi atum theklonglo, East, West, Dima Hasao along kedo Karbi atum theklonglo. Kosonsi ilitum arleng kethe atum non ko, dynamic leader pu chekrong atum kosonsi keklem kedamlo. Labang ilitum chematha dam pamenei, lasi non kebona pu abang ke to. Nelitum Pini 26 nong Duar Bagori along ta nelitum dak kebon dun cheklo, Dolamara Manasi along abangke. Nelitum kebon dun mane lata, komane aphan kepaseksakji aphan ta kali. Nelitum muthe Karbi atum along i-ok isi, ivi isi, ikhei isi, ilam iki isi, ipindeng sumpot isi pu laso kachinghon angthek ajoine si pini nelitum kebon dun. Lasi komane bojar pini han chejor longledet tangho, menthu chonam longledet tangho pu ajoine abangke, han chonam pon longledet, ok chonam pon longledet tangho pu ajoine abangke pini arni sisi abangke nanglitum ningje paningding detnon. Kevangjilang an arni ilitum chobom ta do, chonambom ta do, hala abang mathansi pini kebon abangke nangtum ning chepangsam detnon. Athema ilitum jongsi la arnisi vet pen chepaningding un-e pute mo iphrang kevang achiklo chiklo ningkan ningkan ilitum keduk kesung hala kechak nang abangsi ahir kangtang lang pusi neli Duar Bagori arat aphan ta pachinilo. Lasi party akam keklemji pulote monit atum aphan ke mesen pen ning ingthir-et pensi japon nangji. Athema non abangke ilitum chetheklonglo, council asor la-anlo je, rong aso atum aphan important kipiji ba gurutto kipiji ba haladak aman apeng ipiponji abang helovinglo. Pini Karbi Anglong a-founder Semson Sing Ingti aphan ta pini tengne tanglo, Team Karbi Anglong atum. Laso apotsi amahang kethek kechikimo dun ta avelo, saki melur kethor dun ta avelo. Sitame non abangke, latum ke non abangke hala hang Langkung Habe aphansi Karbi Anglong a-founder puson kehokdamji aphansi latum kebor-i. To hala ta hokdam tame, hala aphan ta saki melur thor tame, neli thang pupe. Sitame Semson Sing Ingti aphan sitame manpeng pitu abangsi neli kipu. Lasi hala ilitum Karbi Anglong along keklem kemesen a-leader amat chikimo bom nai. Sitame ilitum la Semson Sing Ingti aphan ta tengne nangne. Non ke Langkung Habe aphan important pichot, lata chokche. Important pinangne pu aphan kali. Sitame Semson Sing Ingti aphan tengne longle. Semson Sing Ingti aphan ketengne mane lake nangli methang akhei aphan, nangli methang aphansi kechitengne pusi nangli chematha nai. Lasi nelitum jasemet kipudai abangke lalo non kevangji la tarik 19 tarik 20 sitame kethak pavepin pensi me alanglitum chingvai pon rapsar nangji pulo pusi nelitum choningridun. Anlote mesenpo athema dak kechingvai jongsi party isi aphan tarik 19 party isi aphan tarik 20 pute ladak abangke chokche. Lapen non 144 nangkebikok dak kopi apot pute lake ilitum Karbi Anglong arat atum kasisong along amoi arbung nangkepalokdunji aphansi lake Himanta pen Tuliram Ronghang atumsi laso akam sitame nangkeklemdunji ba Bihari atumsi lake keklem. Lasi non pen aparai abangke ilitum kasisong sitame ibeng an ington nangkok, ington nangkok abangke nangne, justice longle tik abangke iri nangne, pen non abang la separate voter list abang thanvek nangpo, longle apatta, lapen trading license an ta ingthan lo nangpo. Lason kejathek mesen a-leader aphansi non kevangji MP election ahut sitame Karbi Anglong arat atum ingvaidun pamenoi ning aklong pen pusi neli choningridunlo. Pen kejutsi neli kipuji abangke pini Ajit Kumar Dey tangho, Pawan Kumar Rai tangho atum aphan vote kechojokdun atum aphan an abangke nanglitum methang methang si Karbi Anglong arat atum angno netum nepap dokoklo pu chikubir sitame hingnone pusi nelitum APHLC ahin pen jongdunlo. Lasi kevangjilang an sitame non laso a-party along, party alam pale nangne pulo. Sitame party alam kele nangkok kopi pulo. Pini Pawan Kumar Rai sitame political party pen nangkethurdun ajoine si alangli lan sahos dar kuri longloklo ke ante. Lasi political alam chethan nangne, nangli political alam chethan nangne ladak ke. Political alam chethan nangde le pute kechok kechokche aphan ta itum jongdamdunlo. Ante la party alam chipu nangne pu ante pa hala kechokche atum anta mesen pu tong ilitum pupo ma. Kechokche aphan pute party along keklem anta chokche pusi pu nai. Ako hala choklim atum aphan pute party along keklem anta choklim pusi pudun nai. Lasi party alam sitame ladak kisuman along abangke ilitum kehopon nangkok. Kali le pute kevangjilang an sitame ilitum non ateng pute party alam khei alam chipu nangne pu. Ante non abangke kisuman abangke keklem chokche abangke non jong nangkokji, non Pawan Kumar Rai ta ante party alam chipu nangne pu ante hala ta party alam pen ha Congress ahut din pen ani pathe ponlo pu ante pini lason nangchepang angrop nanglonglo ke. Komatsi sahos dar kekuri dak komatsi pilo ho ladak sahos keku padodun pute Tuliram Ronghang lo. Kopi pulo pute angthin kepathe komatlo pute Tuliram Ronghang. Tuliram Ronghang si ningjevi, je chiri thomkep, chiri thomkep patta nangpi puta keningje dam, lata video clip do. Lapen ke nangtum aphan separate voter list, voter list pen nangthanlapji puke, nangthanthe puta lata Tuliram Ronghang si keningje dam. Ante lake alangli kechokche kali ma ante. Lasi laso apotsi alang lahai keche kebi aso atum aphan angthin kepathe, lapen non ason nangpacheplang longpop ke lake council kechari atum kechokche ajoine pusi jongdun thim nangji. Lake hala inut banghini rong aso atum sitame nanglitum matha cheng muchot chot atum an abang ke jongdun thim nangpo. Lasi neli lam ningje-olo, la-an ningjesi kevangjilang an kemesen ji aphan abangphutin sitame matha hor nangji pusi neli lam ingtonkoklo, kardom.